wawazifumu lero ndabwera ndi nkhani yake kukhudzana ndi mtsikana ushu. Mtsikana ameneyu dzina lake ndi Suzana amachokera ku Uganda ku Jinja. Mtsikana ameneyu wapangidwa chipongwe, anasungidwa ku lumu kwa zaka ziwiri ndi kumagonedwa daily ndi azimuna osiyanasiyana. Zonsezi zachitika chifukwa cha intaneti. Pamene ndinena pano akuti sadzagwiritsanso ntchito intaneti, akudana nayo kwambiri. Ndabwera ndi nkhani imeneyi ndi cholinga choti ena ake makamaka azimayi mutengerepo phunziro. Nkhani ya Suzana ili motere. Suzana anayamba kugwiritsa ntchito intaneti mu chaka cha 2017. Wakhala kugwiritsa ntchito mpaka na mu chaka cha 2022. Mu chaka cha 2022 anapanga chiganizo chofuna kupita ku America. Koma vuto limene anali nalo ndili ku Americako kunalibe mbere wake, ku Americako kunalibe nzake. Ndankafuna apeze njira yokafikira ku America. Ndiye anayamba kujoina zima dating website ndikumachiza ndi anyamata. Ndana akumana ndi nyamata mmodzi amene anamvana naye mpaka na chibwenzi chinayambika. Chitayambika chibwenzi chija, nyamata uja amatumiza ndalama kumatumizira Suzana. Suzana amathandizira ndalama zija makolo ake komanso azibale ake. Ankangoti apa ndi ndapata mamuna. Mamuna uja anamuwuza kuti ndimafuna ndikuyitane ku America kuno. Suzana analosangalala chifukwa chakuti plani yake inali yopita ku America. Ndapa zinakhala ngati zakuyisana. Kenako nyamata uja anamuwuza kuti uzochani, mwezi wa mmawa ndifuna mpite ku Dubai. Ndiye ndinakakonda tinakakumana ku Dubai, kenako ndizakutenga ku America. Ku Dubai kuli achibale anga, komanso ndifuna nzapange ma business ena ndi ena ku Dubai ko. Suzana anati okay chabwino, ukafika ku Dubai undiwuza ndizabwera. Suzana anawuza makolo ake analosangalala kwambiri pozindikira zoti mwana wawo akufuna apite kunja, ndakafika kunja azidzawathandiza. Kenako nyamata uja anafika ku Dubai. Atafika ku Dubai anamuimbira phone Suzana ndafika. Anatumiza ndalama zopangisira visa nchina chilichonse mpaka na ulendo wa Suzana unateka. Anafika ku Dubai. Atafika ku Dubai anakumana ndi nyamata uja analosangalala. Kenako anapita ku lumu kuja anakhala ku masiku awiri. Lachitatu akepo nyamata uja anamuwuza Suzana zakuti ndifuna ndikapange business, koma kunoko singakusiya wekha. Ndi zimene tipange, ndiyitana mbale wanga abwera azakutenge. Akakutenga ine nkakupeza kwa mbale wangako. Ndikamaliza kupanga business yo ndibweranso. Okay chabwino. Suzana analosangalala kwambiri pozindikira zakuti chibwenzi chake chija chifuna chimpange introduce kwa mbale wake. Mosakhalisa munthu anafika, anamutenga Suzana anapita naye ku nyumba. Atafika ku nyumba kuja munthu uja anamuwuza Suzana zoyani, ndipatse passport yako komanso phone yako. Suzana analodabwa, apongozi chuchitika ndi chani? Munthu uja sanamubisire uzuwa chani? Nyamata uja wakugulitsa, iweyo kunoku uzigwira ntchito. Suzana analodabwa, ntchito yanji? Anamuwuza zakuti kuzibwera azimuna uzigonana nawo, azimunawo azilipasa ndalama. Anthu amabwera komanso mugona ndikumalandira ndalama. Zinthu zimene ndi zakomono ku Dubai. Ndipo atsikana ambiri aku Africa anapangidwa chipongwe chimenechi, ndipo zikuchitika. Ndamabwera anthu komanso mugona amwenyanja kumalandira ndalama. Ndipo mabwera anthu osiyanasiyana, azigogo, anyamata, ana ena amati ndigwisa ntchito mkono. Iweyo mangopanga china chilichonse chimene akufuna customer. Wapanga zimenezi kwa zaka ziwiri. Akadwala amampitisa ku chipatala cha private, kenako amubweresanso kuzamuyika mulumu muja. Analibe mpata othawira. Wapanga zimenezi kwa zaka ziwiri. Kenako contact yake itatha anabwezera phone yake komanso passport yake. Atalandira phone yake anayimba straight phone kwa mayi yake. Anawuza mmene zinalili. Mayi yake anamuwuza zakuti uziwa chani, iweyo ngopita ku embassy ukawafotokozere zakuti ndinabwera kuno zasaka ntchito koma ntchito ija sindikuipeza ndi ndikuvutika, ndimafuna nditabwerera kwathu koma transport ndilibe, ndipo akakuthandiza. Koma ukakawuza zoti ndachitidwa zakuti anthu aja angati kukupha, ndechonde ife tikukufuna wamoyo, tangopanga zimenezi. Mtsikana uja anapitadi anakawuza ku embassy kuja kuti ntchito ikuvuta ndikuvutika. Anabwerera ku Uganda. Ndabwera ndi nkhani imeneyi ndi cholinga choti azimayi ena ake mutengerepo phunziro. Azimayi osaka azimuna pa intaneti amene ali kunja mukuchulukira. Koma choti muziwe ndichi, pa intaneti pali coding and phishing ndi makamba zimenezi daily. Mapulogalamu amenewa amapanga target anthu amene ali ku Africa. Chifukwa choti akudziwa zoti anthu aku Africa ndosauka ndophweka. Chimodzimodzinso nyamata wa ku Russia uja anabwera ku Africa kugonana ndi atsikana ambirimbiri. Ena anali azimayi kuti ali pa banja koma amagonedwa ndi kumajambulidwa.
ndicholinga choti afuna afalitse ezi yeyo ndo amatenda. Zimenezi zimachitika kawiri ndipo target yawo imakhala ku Africa. Anthu aku Africa ali kugowa anagulitsidwa akupanga Thai massage. Anthu aku Africa ali ku Dubai akupangidwa zimenezi, anatsekedwa nyumba amagonedwa samandi akina kalikonse amango agona ndalama zija kumlandira amwenye. Zikuchitika zimenezi ndichonde azimayi ngati mufuna azimuna osamapita ku intaneti kumanga saka azimuna oti simukwadziwa ndicholinga choti akutengeni kunja muzaona nazo mbola. Ngati mukumudziwa it's fine ndi nzanu, komanso osakhulupirira friend. Mayi winanso aku Nigeria anayitana mwana wake okhala wake kunja, zotsatira zake mwana uja anamugulitsa. Tumugulitsa mwana uja iye ndikugula nyumba kunjako. Ndizimene anapanga. Ndichonde dziko lili naipa, chonde azifumu khala nochenjera.